que esté ciego o que sean ley. Bitch, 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 I came to party. It's my fish out of Bacardi. Joo, rahvas, siin Ralf ja täna ma olen siis koos oma kalli tüdruksõbra Ketliga. Praegu on tohutult moes siukene app nagu TikTok ja siis me otsustasime, et me proovime nagu midagi järgi teha seal. Seega hakkab pihta näha, alustame! Ma tahan oma poolt Joo, rahvas, siin Ralf. Ja tänases videos me oleme koos minu kalli sõbra Ketliga. Ja praegune trend on see, et tehakse TikTokke. Mis ütlesid, et sa oled siin kalli oma sõbraga? Ei, kalli... Olis sinna. Ma ei veitsa asja läks. Ei, ma ei meeldi see koht ka. Okei, pärast tunde TikTokis tuhlamist ja sobivate videote otsimist olime me valmis, et hakata TikTokeriteks. Okei, okay, so me... Millist me esimesena teeme? Kas me teeme seda... Teeme seda kätega? Mhm. See on mingi siukene trikk, kus siis... midagi mingi kätega ma ei tea. Proovime seda järgi. Okei. Okay. Ma ei tea, mis selleks tuleb. No. Kas me ei pane siis... Aha, see läks nii lappe, see on nii halb. Mul läks see nii sassi. See tuli tegelikult päris hea. Ma tean. Uff, ma hakkab nii palav. See on nii raske töö. Oh my god. See tuli nii halb, ma arvan. Oh, tegelikult see tuli üli fire. Mida üli? See tuli üli hästi. Okay. See on nimalast kõva juba. See on lahe. Tavai. Nüüd tuleb ära. Nii, hoiame jah siin all pool nagu. Ei, see. Ma ei jõua mitte kunagi sellele õigele. Nimalast asja tuli. Okei. Okay. Nojah, saa asja. Okei, okay. One nailed, nüüd lähme edasi. Oota, mida me nüüd teeme? Seda... Ah jaa, teeme seda pildi värki. See on nii haige. Okei, ma lähen. Ready? No. Okei, okay, perfect, man. Now you can sit down. I don't need you anymore. Right? Okei, okay, so... Oh! Perfect. And now, yeah. What was it? Mom. No, you can't ask. Yeah. Ma ei tea, kuidas me teeme seda. Kas me teeme ka niimoodi, et näkku? Jah. Tavai. Sa oled minda. Või ma olen siin. Sa oled minda, jah. Appi, kui halb. Ma olen röövad. Kuidas sa teeme seda? Siis ma olen niimoodi. Ja nüüd? Ei tulnud. Tõves. Ah, oota. Ma ütlen, kui tuleb, siis panen käsi kohe alla. Oh, väga hea. Saime, väga hea. Nii. Ei, oota. Oh, fuck, me tegime valet. Jaa, sa... Oh, jaa, see vale pool. Okei, tuli. Oh, mida muffina! Kui hea? Vaata, ei tule. Look at this dude. Look at the top of his head. Okay. Oota, tule siia poole. Okei, tuli. Aga jah, nii. Tuleb pikk käsi.
Oh, mida muffina! Kui hea, vaata ja nüüd on vaja kuidagi niimoodi. Mida? No! Aa! Miks mu käsi jääb peale? Vaata sina kõrvale. Proovi lihtsalt kohe. Noh! Aa! Sul võiks... Ma räägin ära vaata. Jaa, näe, nüüd tuli. Ei, see sobib küll vist. Noh, see ei peale. Või noh, see ei peale. Kuidas filmida TikToki 101 Here is the tutorial. Toi. Are you ready? Jaa. Toi. Ma olen filmima. 3, 2, 1. Who spends the most money? Who will have kids first? Who will get married first? Who has the better style? Who is meaner? Who is more dumb? Who would get arrested first? Who is most likely to kill somebody? Who is more basic? Who does better in school? Who is more messy? Who is most likely to drop out of school? Who is the worst driver? Who is most likely to get pregnant before they are married? No. Oh, see tuli hea tegelikult. Okei, nüüd me tegime ära. Selle me tegime, selle me tegime. Aga teemegi nüüd selle. Aa, meil on see ka veel. Aa, jah. Teeme nüüd mõlemad ära, jah. Okei, me teeme nüüd sellist tantsu või maagiat, mis iganes, kus mina olen jalad ja ketlen keha põhimõtteliselt. Mida jälle? See on nii hea tegelikult, jah? Oh, aga katime selle lühikeseks, siis on hea. Ma teen ringe, nüüd paremaga. Vasakuga. Nüüd paremaga. Ja vasakuga. Ja nüüd kõrstiti. Parem. Kell on praegu 3:30 öösel ja ma monteerin seda videot. Ja appi, kui cringe mul on vaadata seda! Ralf, mine magama! Sorry, ema. No nii, kehalise tund. Või proovi uuesti. Kui te nüüd mõtlete, mida me tegema hakkame, siis siin on näide. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of love. No. Say hi, Yanni! It's not spoiled! Kats, üks. See on reaalselt viimane katse. 3, 2, 1. Okei, viimane try. 3, 2, 1. Miks sa käed vaid? 2, 1.